Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инаҷыданы ихацыркуп ателепроект ҿыц. Уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазтәи арадиодаҟьа агәыӷра ашҟа иаашьҭыз асалам шәҟәқәеи арадиоҭыжьымҭақәеи раԥхьара иазкуп. Аибашьраан мрагылареи мраҭашәареи ҳәа еиҩшахаз аԥсуа жәлар ахәҭакахьала, жәабжьла реимадараҟны Аԥсуа радио иалнаршаз ахәашьара уадаҩуп. Асалам шәҟәқәа еиқәлырхеит уи аамҭазы адырраҭара мҩаԥызгоз Людмила Цубехиа. Ҳара ҳазыӡырҩып 30 шықәса раԥхьа иҩыз ацәаҳәақәа. Ҳаҭыр зқәысҵо ҳрадиозыӡырҩцәа, сара иахьа сазааҭгыларц сҭахуп Аԥсны ахақәиҭраз зыдгьыл гәакьа зхы иамеигӡо аҳақьым қәыԥш Ирина Енвер-иԥҳа Ашәба слыхцәажәарц. Ҳара Очамчыра араион иаҵанакуа ҳаиҭазҳәо, абас шәҟәы бӷьыц хәыҷык акәымзаргьы, ишыжәбо еиԥш, егьыҟам. Убри аҟнытә исҭахуп иахьа ҳаҷкәынцәа ирывагыланы ацхыраара рызҭо Ирина слыхцәажәарц. Ирина Енвер-иԥҳа Ашәба диит Ӷәада ақыҭан, анхаҩы иҭаацәараҿы. Ирина ақыҭан ашкол даналга, дҭалоит Ленинградтәи амедицинатә ҵараиурҭа. Дагьалгоит диплом ҟаԥшьыла. 1990 шықәсазы ахԥатәи акурс аҿы аҵара шылҵоз, ақырҭқәеи аԥсуааи реидыслараан Ирина Қарҭ днылмыжьыр амуит, аԥсуа ҵараиурҭа азин ҟамлеит. Диагахеит Нальчикҟа. Далгоит аҵара 1993 шықәсазы. Аҳақьым қәыԥш Ирина Ашәба аусура лҽазылкаанӡа аибашьра хлымӡаах лыхьӡоит. Лашьцәа Омари Оҭари Ашәаа днарывагылеит. Уи дызлаз акоманда Аԥсны ахьӡын. Аӡынра цәгьаха, ажрақәа днырҭаҳауа, амла ахьҭа мшаҭо аибашьра 10 мза адәаҿы илхылгеит. Март мзазын ажәыларақәа руак аҿы лашьа Омар Ашәба длывыршьааит лабра. Хаҵала ихы ақәиҵеит иԥсадгьыл. Убри нахысгьы еиҳагьы лгәы амца акуа аибашьцәа дрыцын Ирина. Шаҟаҩыкгьы лара лыла рыԥсы ҭахазеи. Иахьа Ирина ахәыҷқәа ацхыраара рылҭоит Ҷлоутәи ахәышәтәырҭаҿы. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩ Ленда Габлиаԥҳа. Сашьцәа Ҷлоуаа, иахьа иҳабашьуа ҳаӷа аамҭала ҳаиҟәиҭхеит. Аха дызусҭазаалакгьы аӡәгьы ҳгәы каҳмыжьроуп. Ари адгьыл аӷа ахаангьы изгаӡом, иаарласны аԥсуа идгьыл аҿы даԥшәыман дҟалоит. Иахьа апрель 1 аччаԥшь иамшуп. Сашьцәа бзиақәа, аԥсуаа гәырҩа ахаангьы иазмырхәацызт, насгьы урҭ хаҵарала рыдгьыл аҿы инаҭахоз рыжәлар ахаангьы ирхамышҭыцызт, егьырхашҭуам. Аӷа бааԥс уаниабашьуа, бџьарс иҟоу зегь ухы иаурхәароуп. Анатоли Алҭеибеи сареи ҳабџьар ҳашәоуп, ҳашьцәа бзиақәа Ҷлоуаа, ҳаибашьцәа фырхацәақәа, абри ашәа ҳамҭас ишәаҳҭоит шәара. Ҳаҭыр зқәу Аԥсуа радиодырраҭара аусзуҩцәа, уаҳа наҭахымкәаны сшәыҳәоит, аибашьра ҟалаанӡа арадиодырраҭараҿ аус зуаз Наташа Кьышьмариаԥҳа лхабар ҳәа акрыжәдыруазар адырра сышәҭарц азы. Даара гәырҩа сымоуп, рхабар ҳәа акгьы сыздырам. Наташа хаҭала дыжәбозар, инарҵауланы ашәҟәы сзылҩааит, мап анакәха, лҭаацәеи лареи лхәыҷқәеи шеибгоу шәара шәыла исаҳар ҵҩа змам, ҭабуп ҳәа хысҳәаауеит. Иара убас сдыргәаҟуеит Наташа ланхәыԥҳа Лилиана Џьынџьал-ԥҳа лхабаргьы. Аха уи азынгьы сызшәыҳәом, лара Наташа илмыҩуазар. Заанаҵ ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аҭамзаарагьы шьҭасҵоит. Сара садрес: Аԥсны, Очамчыра араион, ақыҭа Џьал Аԥсуа, илыҩуеит Пронина Наала Циала. Кыр иаҳзаԥсоу ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡо афырхацәа. Иахьа шәара агәра ганы шәыҟоуп бџьар шьҭыхла шәыззықәԥо акызаҵәык шакәу, аԥсадгьыл ахақәиҭтәра. Уи шәара ишәнаҭо амч даараӡа иҳаракуп. Ҳаӷа хәымга иакәзар, уи иахьа издырам иара дыззеибашьуа, еилкааны имам дахькылнаго. Ишьҭихыз абџьар иара изын имчыдоуп, иҭахарагьы анышә иаднакылом. Даараӡа ихьанҭоуп агәаларшәара, ҳқыҭа Кындыӷ аԥхьаӡатәи амшқәа инаркынгьы аӷа имчқәа ахьԥишәоз. Иагьа убас ишыҟазгьы, иара убри амшқәа инаркны аӷа имца иалагылеит. Кындыӷаа рыҷкәынцәа. Урҭ ирыбзоураны ган рацәала акыр аԥышәа змаз аӷа хәымга акырымза даанкылан. Убарҭ амшқәа раан фырхаҵарылагьы иҭахеит зыхьӡқәа сара сзын даараӡа иуадаҩу аҳәара: Баҭали Альберти Лакәытаа, Зурик Ӷәынџьиа, Суслик Ҵурҵумиа, Ҷкониа Еслан. Иахьа Кындыӷ аамҭала аӷа инапаҿы иҟоуп. Иахьагьы зыԥсадгьыл азы иҭахаз афырхацәа рус нарыгӡоит, урҭ рҩызцәа агәымшәақәа. Надар, Нугзар, Дима, Пазик, Адамыр, Баграт Ӷәынџьиа, Едики Ахреи Даури Лакәытаа, Наҷҟьебиа Ахра, Ҭамаз, Виталик, Валерик, Енрик, убас ирацәаҩны Киутаа, Гәыли, Џьони Гагиа, Алексеи, Гарики, Дими Гамгиа, Ҷкониа Зорик, Мираб Шәырдлаа. Хықәкыла иузымҳәаргьы залшом урҭ ирыдгылан еибашьуа арасаӡыхьаа рыҷкәынцәа. Сара исҳәарц сҭахуп, ҳарҭ шәаҳәшьцәа, шәҩызцәа, шәықәлацәа ҳахьыҟазаалакгьы гәыла-ԥсыла ҳашшәыцу. Иара убас Аԥсны аҵеицәа зегьы, Аԥсны алахьынҵа знапы иану, аӷа хәымга иҿагылан иқәԥо Анцәа илаԥш хаа шәхызааит. Агәра ганы шәыҟаз, шәара ишәҿагылоу аӷа егьа хыԥхьаӡарала аԥышәа имазаргьы, ҳара ҳҭоурых амчи ҳиашареи акыр ишеиҳау, аиааирагьы ҳара ишҳацу. Емма Лакәытааԥҳа. Тҟәарчал иҟоу Мушьни Акаба иҳардыруеит иӡӷаб Лиуда Акаба аԥсуа хаҵа ихачҳареи игәаӷьреи лаб ишигымхо шылдыруагьы, хьаас дышлымоу. Иаарласны реибабара дазыԥшуп. Лиуда илыгәхьаауп лашьцәа Оҭари Зураби Ԥымԥиаа, Даури Ерики Ҭарҭиаа. Машәыр шәықәымзааит, харантәи аиҳәшьцәа рылаԥш хаа шәахьчааит ҳәа шәзаалыцҳауеит лара. Иара убас илызгәакьоу ланшьцәа Резои Ваниеи Бжьаниаа дрыхӡыӡаауеит. Шәышьыжь шара аиааира шәзаанагааит ҳәа шәзыналыцҳауеит шәаҳәшьаԥҳа Лиуда Акаԥҳа.